Bible hei tana pari short series na sw ni, mi lung ni khou sw ni e, thu sw lak hei ganv tei warning ti se lou, mi na ni khou sw ni, zai khou na pai na nai, ani ta ni khou na phone le khou, ta ni na kai kum sa tuang, dam pai na ni khou sai hei, mei tuang pari, ta pai ma ni tuang prayer request swna, niw, mei tuang phone ni mei guay khou ai, lou ni e, ai, khou di mei tuang the, dat ni sa kai mak ge, dat ni, gay na sa bam ni mak khe. Na, tau thang khou zai ni leader na, kalum tow khou mei guay na, kalum tow khou, sai na ni mak ge, guang ni ganv guay mei, ni guay kalum tow khou, twmei thu. Organization khou, taanv num lak twna, pai na ryanra e. Paisa sw ni ryanra de, pum ta ni ryanra de. Ram ryanra mei tuang sini de. Nungai di ge tuang tu, nai thuy mak e. Zauc di ge tuang na huay, huay tuang. Kumna mi tuang mei pang khou, guang khou, taanv ni pai na, nai kan e, kaniw ni thai kan e. Phuamling khou taanv khou ni, ryanra kan de, ti thu kaniw thu phuamling. Bam na karu thu bam tu chap chan swan. Lou lung de, mei lung ni taanv ni ai mak na ni. Yo, organization bam pang na, hui sam khou, chik, mei azu nai mei zeng na, kalum ni kalum tau ma. Mei bam pa ni ki, pa na pa. Kaganv gay, kaganv, Ravguangc ai rey pat lak ke, ai Bible pa na kalum ni, mei ti, rey ta, rey ta, rey zing ra, na zing ri ra. Kummei tuang na, mei na, ni mei, ariu e, kumna, lui mak sini, Ruangmei tuang phone tuang, student tuang leader ta, ta bam, khwan sin tuang, alung ni khou, kaganv tu, Ravguangc, thun ku na, Ravguangc na, kaganv tu ai, dong da sa, ta ni ni, ma, pu khat the hai na. Hei kumna nangniw guay kalum na bam o, niw Ruangmei Naga Student Organization Manipur mei tang na council nai e, lu phone ni nai e. Kaniw guay, tana bammei guay khou, tuang gay, man gay, man, kadaw kata chang e, tei Ravguangc tiilou kanu khang. Niw tuang, Ruangmei Christian Fellowship Delhi rui na, nangniw tuang, rasuai, thuk kamei Manipur mei tuang rasuai, ningtow tat talou o, asei na mak ma, kaganv thu ningtow bam o, twmei ai sa ni tuang the. RBCC Imphal thu na niw, nze khat hi lak ke, Ruangmei tuang phuamling churches guay khou, aniu Ruangmei tuang CSO khou hei, kalumlou o, twmei tuang zei hi khou twna aniu, kaphian mak tuang the, kaphian kana the, kasei hei, kummei tuang prayer request timei hei, aniu phuam khang, kalumlou o, twmei tuang lat sa hei, sangay the, aniu sangay the, aniu sangay the, thei dam the Delhi fellowship khou hei liangmei the, namei mpeyna khat na the. Kumna, aniu social organization khou, aniu Ruangmei tuang, social organization hei, kandih rui na kaganv nai bammei sa nai bam puni, Ruangmei tuang phuamling, Khrista tuang phuamling, na kandih rui na kaganv nai bammei sa nai puni. Sa ni pastor, kamei, pung sangma pung patna, kamei, kandih tampalna, kamei, bauhmei thei, nzuan masan kamei, phung bam bam e, phung bam bam e. Sa leader thei ta bammei, aniu ne, sa ai phung bam bam e. Next time, phung bam ni, Ruangmei tuang zat khat tuang, phuamling, zat khat tuang, phuam, mei tuang nai, kanunc pui zaeng khou rui na. Mei tuang phuam khang hei, tau akhang nam the, guang nimei, ganv guay. Nangniw na Delhi fellowship khang ni kalum lum kan e, guang nimei tuang ganv guay, khang ni tuang Ruangmei tuang phuam khang hei, nangniw tuang thuk tuang restaurant kalum tan kalum o twmei ai, request lou nimei tuang the. Tau kabang points nai ni guay tei zauc rui, ai interesting sw the khang sw ni, interesting na sw bam kan e, kalam thu. Aniu kadai sina, Manipur, Assam, Nagaland, mei peng thang bammei social organization, aniu Ruangmei tuang student tuang bam pu, mei tu bai tuang pu. Mi niw thu, tina burden ni thanmei, na aniu thu zauclou the. Aniu, tau kai tu bammei, Manipur bammei, Assam bammei, Nagaland bammei tuang guang, civil organization guay thu issue based organization na tina. Marak ti student tuang welfare khatni tat khang ngammei ganv ni mpeyna ariu e, ariu mak tuang khe. Kalam thu aniu Naga tau hi bammei tuang, Nagamei tuang lam, ramdui tuang, tribal mei tuang issue, tuang issue sin ram tina, aniu mpeyna, ramei tuang nai, tiki thu, mansei guay rui na zauclou bammei ni kasei nai, aniu social organization guay rui na cham pe tu du the twna ningmei ni mpeyna nai bam e, tiki thu, deep in our heart, at least in my heart, Ravguangc kazauhna, tamei tuang taanv guay thu, tuang taanv ni thong e twmei the, ai, Chandigarh thu, pat tha la ke, mei tuang social organization khou ra, ai ning ai ning taanv tuang e. Kumna mei lung khou, Ravguangc rui na, kadaw ta chamei, Ravguangc zauzian, kha ni lu swan na Ravguangc zauzian ni gay, lu hei, hei, mei tuang experience ta, Na how e mei ta testimony e. Ai na, kariu ni tuang the, na phuamling le, aniu, Ruangmei tuang phuamling, Ruangmei na phuamling, phuamling le, aniu, CSO hei, dai mak ge twna ai salou ni. CSO le phuamling hei, ai swlou e, aniu, baanv le baanv, aniu, tat lut pi kan tho. Phuamling le thu, zat kan tan lut pi tuang, scope le hak tu nai mak mei tu, phuamling tat lut mei kan zat kan tan lut. Phuamling le kalum lou mei ganv khou, zat tuang CSO le tan na dai lou. Phuamling rui na phuamling kalum lou. Zat tuang CSO rui na kandih tuang issue khang tan lou the. Kumna society le thu sai khang lai ta phuamling khou bai bai CSO tanmei tuang issue dai ni dai khen kum, nrit ni nrit khen kum, twmei kumna how e. Kummei zaeng khou na aniu tuang phuamling guay, Ruangmei tuang phuamling guay the, na Ruangmei tuang CSO guay the. Kalum nchakmei tuang dam ni laalou the gay puni, twna mei lungning tuang kahawmei tuang machut tuang nai the, naimei tuang mak tuang the. Tu, ai sa ni tuang mei hei kaganv tu tei sw tat bam pui nai ding e, nangniw ravsuai kazauhna, aniu tuang taanv, taanv thuy nam tuang, taanv thuy nam ni tuang ram e, na bam hei. Sa hei aniu nzianmei, chakhwang sw diu rammei guay, tuang Christian Fellowship, Delhi, khou ai, kumna tuina na ai, sa tuang ni tuang the, kumna samei kabang hei, takamei ganv khou, nangniw thay guay, tun bammei guay thay mak e. Civil organization khou tuang leader e, tuang nai thu na zi mak tuang e, mpeyna na ning tuang mei tuang mansei tuang concept nai e. Zi ni zimei nai gay tin the, rai bai. E thu, la samei thu na, aniu thu ravsuai kazauh tan na. Aniu lungning khou ne, Ravguangc khang kaganv rey pat ni, le ni tu, nak tiam, nak tiam le, la samei thu ni tu tuang nai tu zaeng khou na, the right time, the best time na, Ravguangc khang tat pat lou ke. Taanv pat rui pat makmei ganv guay khou, Ravguangc khang kaganv rey pat lou, taanv ngam khang, thukmei swna, sei tuang phuamling guay rui kalum tow bam o, twna bam ai sa ni tuang the. Ai, phuam gut makmei ganv khou, aniu Ruangmei tuang organization gut makmei ganv khou, meipui guay rui na, kummei lam sa meipui guay thu, pu, mpeyna nai the, meipui guay thu, kalum lou kadi kadi thu, meipui guay thu, women society guay rui na, taanv ni ta ding the niu, kandih taanv guay thu, ravchap tana taanv ni tuang the, kumna guay na cham se na, kalum lou ding e. Kum tei ra kum e twna lungning ni tuang tuang nai, taanv makmei guay khou, mpeyna hindrances, difficulties mpeyna diu de thu, Ravguangc na nzianna, duan gay, duan gay, kachaeng gay gay tei sei na tei bam ding e, mei khang tei Ravguangc tuang kummei tuang the, na, taanv na, guang nimei tuang future, future khou taanv guay, guang nimei tuang, guang guay tei, aniu rui ni kalum tow bam o, aniu rui ni twna, sa bam nimei tuang ta khang nam khe, Ruangmei tuang civil organization guay, aniu tuang church rui kahow ke, kalummei tuang tam hei kalum khou tho, twna bam ai dui na, dui kamei ganv khou ai na, sa khou bam de.